aber wir sind hier gerade in der Wasserdurchfahrt. Aber dann kommt Ja, ja, das ist scheiße. Scheiße. Seid ihr jetzt? Ah, ja, okay.